Bula vinaka vei kemuni na turaga na marama, cauravou, na goneyalewa, we say, welcome to Ouch Palagi Show. Yadra vinaka, Dems. Palagi Show ena veimataka taucoko sara. Io. Io. Na English Vinglish. Wailei. Io. Vinglish. Io. Porokaramu ni English Vinglish. Donu vinaka. Io. Vei kemuni na wekada, porokaramu ga ni broken English. Qori. Da veidredrevaki tu kina na mataka ni veiqaravi nikua. Io. Na mas dua na koro. Io. Se dua na yasayasa na tiko kina e dua. Me na dau vakalasalasa tu, me vosa vakaperitania. Io. Me qai va tu qo na kena iwalewale. Io. Keitou kotaka mai vei keda me rawa ni da marautaka taucoko. E donu vinaka. Kevaka na tiko ga e nona yasayasa o koya, io, era na marau tiko ga na nona squad. Io. E koya qo vei kemuni na wekada, kevaka da kauta mai ena mataka nikua, eda na marau taucoko, da veidredrevaki ena vuku ni veitokani ena mataka nikua. Keitou na vanucui vei kemuni kece sara, io, to all the English teachers, io, tuning in this morning. Sorry for the, the, yeah, brokenness of our below 92.2% English. Right. Ena mataka ni vakacabe siga nikua. Do you have a nickname while you are still a young girl? Ellie. That's why I put my Facebook. Ellie Love. Yes. Oi! Kena ibalebale o koya e vaka me sa wasea rua ga, o Ellie ga na Volokama na buka. Ia, vata kei na noqu geography digital, o koya dau kacivi au tiko o koya. Io. Na cava qo, endangered species. Oi! Au dau noqu cakacaka na veivala. I fight with the boys. Oi, not just because I'm like, au dau bestaka meu dau kila me, io, cava beka, dau valataki keimami na marama. Okay. Ora na, totoka, totoka. Oi, voti, ora na. Kena ibalebale o koya vaka me another name also known as AKA extinct. Yes, koya vaka me tukuna tiko o koya ni, io, sa kunekune dredre. Ora na. E? Kila? Io. No, no, totoka, no, right, okay. Right. Iko kila na nona nickname ko dabe toqo? Io. Cava? Volcano. Volcano qori na sivili. Yadra vinaka, Dems, yadra vinaka, Dems. Io, yadra vinaka. Au vakayadra tale tu ga vei Tini Tuna. Ha? Au Tini Tuna. Oh, Tini Tuna tuning in this morning. Io, tuning in this morning all the way from his vehicle. Thank you very much for the love this morning. Yeah. Oh, okay, okay. Oh, the one who was one-sided by the Tini Tuna. Yes. Okay, yadra vinaka, yadra vinaka. Ratu Tabu vata kei na nomuni guinea pig. Ena mataka ni veiqaravi nikua. Okay, we say good morning to Gio Dravu. Whoa. Oh, good morning. To the driver, Mana, Nana, vata kei Kiki. On tiko na gaunisala qo, vakaoti tiko na moce. What else are you sleeping for? Yeah. Eh? Yes. Sa tu na bogi mo moce kina i Meliki. Right. O qai mai veisaraka tiko mo moce tiko e loma ni lori. De katakata. Sa gota a tuba. Baleta o koya na yalewa vou tiko o koya. Io. Ia, sega, baleta o koya tale ga dau night shift. Whoa. Oh, okay. Yes, night shift. All right. That's why she's waking up late. Io. Okay. O Steve Murphy, io, o vasu mai na wavu koula, taukei ni wavu koula e San Francisco. Ei! Io. Oh, yadra vinaka, sir. Yadra vinaka, yadra vinaka. Raica qo, raica na emoji ko tiko qo vei John Kumar. Cava o koya? Dua na dredre, io, dua tale na gone, right, dua na tina, io, dua e vodo basikeli, kei na dua na tavali. Okay, there is a sign. He is giving us a code. Io. Keitou na vinakata me tou na crack-taka na code ena mataka nikua. Okay. Right. First sign is a what? Smiley. Smile. Ke baleta o koya marautaka na sunshine nikua. Laugh, laugh emoji, io. Okay, io, ke, oh, laugh. Io, laugh. Ke baleta o koya marautaka tiko e dredre tiko ena mataka nikua. Ke baleta, he's, cava qori? O koya e tamata yalomamarau. He's happy, io. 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 He's a happy man today. Okay. Right. Okay, second one. Dua na gone. Gone, okay, one papa is coming through. Io. Okay. Maybe later. Io, right. Oh, he wants a baby now. Io. Eh? Io, dina, dina, dina. Right. Another one? Another one is a mother. Io. Is a mother like confused, vaqo tu na ligana. Okay. Cala tiko, na levu nona marau, cala na ka e tabaka koya. Io. So be the mother first and the baby next. Yes. Okay. Right. Oti ya, e dua tale na gone, dua tale turaga dabe tu ko na wheelchair. Wheelchair? Io. Qori o koya ni sa na sucu oti na gone, sa na dabe na wheelchair. Right. Io. Qai kena otioti dua na tava ni sucu. Ratou noqu sucu kece vakavuvale. Na kena ibalebale qori, baleta na. Yadra vinaka John Kumar and to all our dear friends, right, tuning in from Barara Valley in Sigatoka, to all the farmers there. We say yadra vinaka and welcome to our Palangi Show. Mereseini Vakatobai from Nailuva, Saivura. Io. LM36, Northern Nausori, Wais Toganivalu. Io. Yadra vinaka. And the Wainibu House. Yadra vinaka marama naita. You know what, Sera yabaki delea na qia. What I ate yesterday? Io. What? We eat fish. Ooh. But three method. Oh. Vakarakara. Three cooking style. Yeah. Ui. Okay. Vakarakara, valolo, right, and waitanutanu. All in one pot. Wow. All in one pot me coka. Okay, then, Mister Stella, okay. I'd like to ask you this question, eh? Tell us the difference between a hongi, like the hongi me ra regu va-Maori, vata kei na regu iTaukei style. Yeah. Fijian style. The Fijian style. Okay, start with the hongi. Okay, the hongi, yeah, is when you are eye contact with the forehead. Alright. Qo na nodra itovo vakavanua, e? Io. Na wekada mai Maori, right? Na nodra, vaka me nodra gaunisala ni veikidavaki, e? Io. Era regu vaqo na mera sota vaqo na yadredrau. Yadredrau, you come close together, drau veicuqu yadre. Io. Right. You totoka na lululu ya, e? Right. Mataqali veikidavaki vaya. Veicuqu yadre, kakua ni dede. Vale ga tasere. Right, okay. Io. From there, that show how you love, respect in the manner they have. Qori. Io. Veicuqu, kua ni o yadra. Veicuqu o bobo. Right. Vaka mo feel-taka, the head is the top, e? Io. All right. Drau veisoli yadre, vakaraitaka ka nomu loloma, na vanua e vakayacori kina na vakasama. Dina sara. O koya e tukuna na kena itukutuku, it is symbolise-taka, se vakaraitaka o koya, io, na sharing of breath and life force. Soli cegu. Io. Io. Io, dina sara, o na voro totoka tale meda kila. Io, era kila ni rau cegu tiko e rua na tamata, e? Ka bula. Io. Right, na ka bula. Dina sara. Transforming vistas of manuhiri and tangata whenua. Right. Na nodrau, na kena sota na ucudrau, e vakatakilakilataka na unity, na peace, e vata kei na meeting of souls. Yeah. Wa na na, sa yawa. Io. Ya na ka bula, e? Io. E de me baleti keda. O na na ya. Io. Na mataqali itovo ya. Ia. Ni bera ni tou dewa, before we come to the Fijian style of love. Regu. Io. How about the animals in the animal kingdom? Oh. Do they meet and greet each other? They meet. Okay, you see the rooster, they pinch the chicken's head. Oh. Maybe what the kutu is there, no? Or one brother there. O ira. When you see them, when you see them, they usually respect in the way of some of the horse. Yeah. They come, era vakatikatia vaqo na dua tale. Yeah, right. So they come, era vakarobaroba. Ai. They greet each other. O na vaqo, oti ya e dua tale e cici mai e cavua. Because that show who they are strong in that territory. Oi, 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 oi. But no one is like a fortress in them. Right. Ai, au sara ga ya. Io. Okay, vei kemuni na wekada, e tiko tale nodra waliwali veikidavaki in the animal kingdom, e? Io. Okay, come to the end of the story. The regu Fiji style. Fiji style of regu is different. Io. Some in a manner of oldies, io, na grandmother. Io, na Kaciku, Bill Cokanauto. Io. Good morning. Right. Semuqovu, they doing on the side. Right. I Baludra. Io. Io. They doing on the side. Veikidavaki qo, e? Io. But they never touch and go. They touch and breathe. Vaka me reguca. Io. Right. And form a sound. E vaka ga na ogi. Right. Io, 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 io. Io. Ogi sota na ucudrau, e? Ogi sega ni rogo levu na rorogo. Io. Io. O Fijian style e rogo levu. Io. Ko ceru mai, mo regu vakabui. Come on. Io. Right. Io. But io, that's from the mother side. Io. Grandma side. Yes. For the grandpa, no. They just come in your forehead too. Io. Right. Or hug you. Io. Or lululu. Io. E, sa. On the side, on the ear. Dina sara, wananavu. Io. E vei kemuni na wekada na veimataqali veikidavaki e tu vei keda ena gauna oqo. Ia, dua oqo mo sa gole kina o iko, vei ratou na wekada tu mai South Africa. Na cava? Dua na mata, tamata, kautamata tamusuka ni ya. Africa. Na nodratou veikidavaki, iko mo lako yani, lai tu vakadua. Ratou qai sabasabalaki iko. Io, io. Vaka ko vakaraitaki dua na yaloyalo ya, ko na. Io, dua na yaloyalo on mai e. Ratou qai sabasabalaki iko. Na ivukivuki ni, o ratou sabalaki au na cava? Kuvukiland, Kuvukiland. Kuvukiland, na ivukivuki ni nodratou veikidavaki ya. Io. Vaka me strong like a tiger. Io, a tiger ni cava? Io. Au taro. Iko me vesu na ligamu. Na isaba sara ga ya. Tu na koya, tu na koya, momoko. Mo regu dre vei Atu. Regu dre me rau. Regu dre me rau vei muri. E tau se kona dravusa. Ei, sa kalei. Ia, vei kemuni na wekada, sa i koya tiko ya na noda itukutuku na mataka nikua. Taki vakasamataka, so tale tu nodra ivukivuki ni veikidavaki. Io. So vaka ra veicudruvi. O ratou na Philippines, e? Io. Qo. Io, tara ligana. Na Philippines, e vaka me, o ira na gone vei ira na nodra itubutubu, e? Right. Ra gole yani vaqo, ra suka yani na ka. Ratou na noda vasu. O ira na lai. Ratou na noda vasu tale dau vasu. Io, io. E, mo iko mo vakalougatataki. Io. Na nodra kalougata. Na nodra kalougata. O ira na vasu, o ira na yavadra. Oi. Era tara na yava. Right, me. Tavan, io. Right. Era tara vaqo na yava ni, yava i tamara se tinadra. Io. Era sa qai vakataka vaqo, vaqo, e? Right, right, right. E, sa. Iko mo Aferika levu sara kena veimataqali. Aferika ya era veisaba. Io, veisaba. Strong like a lion. Io. Ena kuvu na desert ya. Dua tale na dua. Buturaki ra. Mai Aferika me vinaka vaya, mo sa lako, duru, sa lulu oti. O ratou sa qai duru loma ni vale, sa qai cuki i tuba, sa qai sere mai na laione kila. A ratou qai tu mai loma na qase, tu vakadua, tu vakadua. E vinaka vei kemuni na wekada, ena noda Ouch Palagi Show ena mataka ni veiqaravi nikua. Vakanuinui vinaka vei ira na luveda ena vuku ni lai vuli ka. Vakabauta ni vuqa tale ga vei kemuni na itubutubu, na veika lalai se vo. Caka tale na volivoli nikua, baleta ni oso tu na sitoa. So era qai waraka tu me weekend, me ra qai volivoli vinaka kina. Vakanuinui vinaka ena yabaki vakavuli vei ira na luveda. Noda veitokoni na itubutubu ena itekitekivu ni vuli.